Oke, kita masukkan ke alatnya. Ukurannya sekitar segini. Kita pencet, tarik. Nah, udah bisa. Kita tarik. Kita bersihkan pakai ini. Sudah. Habis ini kita bersihkan pakai alkohol. Ambil alkohol secukupnya, lalu bersihkan. Oke, sudah bersih. Kita potong, kita masukkan ke sini, sesuaikan ukurannya, lalu kita tutup, pasang, kita potong. Oke, dan ini hasilnya. Itu kita buka, ini kita turunkan, itu kita masukkan secara perlahan. Oke, kita tutup. Kan ini. Kita tarik ke atas. Sudah siap dipakai. Sekian. Kita masukkan ke sini. Kita tancapkan ke tembok. Dan ini hasilnya. Ya guys, anaknya Yanto 13. Terulas lho. Ini dia penampakannya. Iki disudung panteng Dan Dimas. anteng. 12 bro.